N-nyɛ suhupiɛlli nuzaa n-nyɛ suhugarigu nudirigu. Tɔ bia mi ni mi tarili ka kpamba nuu lee pa o zuɣu maa zuɣu n yɛli n yɛn guuna ka a ti woligi yɛla maa ti ma. Suhupiɛlli lee yɛn nyɛli kuli mali wara bee suhugarigu ŋɔ yɛn nyɛli kuli mali wara bee dibayi maa n yɛn nyɛli m ba. To ŋuna ti yɛn duhi dee n-chahi Naa zo boli ma domi kpamba ni kuli yɛri ni bɛ sula bia mini kunkuni ka o dee o be sambani ni diɛmdi li maa ka amaŋmaŋ tiri kpuɣi napɔŋ. Gbaalo chɛlli. Ma goli yi pii bia yiŋa, pa taali nyɛla a chaŋ ka a mini o ti niŋ salam gbarigbari bee pa lala? Di kanna kankaŋ ŋɔ maa. Di ŋuna tiŋ naa gaafara ya. Yɛli kura gaafara. Ŋun yɛn niŋ ti pa kpaŋ. M ba yɛn bolila dimbɔŋɔ suhupiɛl sɔɣu, dama kom yi kpe ŋmani ni ka bi pali, di bi chɛri laŋsibu. Pa taali nyɛli ni n niŋ pakpaŋ maraaba, amaa ka ni di bɔri so maa bala. N ku sɔɣ a, faako be yoma bee katiŋa. Naa. Gbaalo. Ni ti a suhupiɛlli yɛtɔɣa faako di lan ka katiŋ ni nyɛ li. Man maŋmaŋ mi bidibbil ni yɛn yi a zuɣu ka a piri namdi shɛli. Tɔ amaa a ni bɔhi ŋɔ maa ni lihi maa ni n ti a lahibali ni faako lan ka katiŋa suhupiɛlli daba yoma. Hal ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, lala paɣa maa. A yi nya o, nyin maŋmaŋa a ku lahi gbihi, domi o ku saɣila paɣa ni tu ni o be shɛm. Ŋuni n-waɣa ka bari saɣisi o waɣilim, ka niŋgbuŋ ŋɔ maa ka di lahi mooi. Hal ni yɛra ŋɔ ka a nimbili na bi kpa ni buɣisira shɛm ŋɔ, a yi kuli ti niŋ a ma di saawara, a ma ŋun ni baŋ lala paɣa maa. Lala paɣa maa ŋun dee yi kpe a nuu ni tiŋ naa, di ka din yɛn niŋ shɛm. O ti kpa puli ŋun dɔɣi zuɣu ti a. M ba Gbaalo. Naa. Bɛ mɔɣisirila noli ni booni baa ka niŋdi mushi m-boli ni namooŋa. Kpatindarigi mi bi kpɛri bɛ sunsuni shee daliri, dama baa gulila dundɔŋ ka jɛŋkuno mi guli duu. A yɛligu ŋɔ n-deei li niŋ n nudirigu ni n-ku waɣisi li. Bɔhimi tiŋgbana zuɣu, ka n labisi suhupiɛlli ŋɔ ti niŋ m ma nuu ni, ka o niŋ n faai tiŋa. Nyɛ ŋuna saha shɛli kam ti kuli nya a ŋmanila paɣasaribila yɛltɔɣa gulee bala A ba ma ti ni daa nyɛ paɣasara yini n daa pun be ti tooni. Di zaa yoli di zaa yoli di di ku tuya ni bi bɔhi gba gbabisi lala ka ni gbabisi ʒiya. A ba maa na mali yaa. Ko piɛla bi wuhi ni a lan ka yaa, a na mali yaa. Paɣira, paɣira, Pam, ti pam, paɣira. pam, pam, pam. O din paai shɛm ŋɔ, naa ni chɛ ka ti bihi ŋɔ gba ti gari lala. To. N ku ya ya di niŋ daba ayi bee n yaa kana ti pɔha ka ti teei yɛli kura. A bi nya a nya guli. Oi, a mi guli ŋɔ suhupiɛlli guli m-bala maa. Oi. Biɛɣu daa ne bala ka ti tɔhi kubu kubu. Oi. Di saha. N chaŋ bo guya da. Guya N da. ka ti taba. N gbubi furila na n ti kaɣisi furila puuni binsabila maa n yihiri li niŋdi yombo. Bili m-bala. Ti paɣira. Zaa ni che. Di zaa ni che. Ti paɣira. To, di yɛn be Sharatu. Naam. N kuli kam na ni n ti pɔha. Ya di niŋ daba ayi ka m bi kaaga. Oi. To mi kandi maa ni daliri nyɛla dee n kam na ni n ti paaga ka a sɔŋ ti, ka a sɔŋ ti. N yɛn mi ka a sɔŋ ti ka ti dundoli ŋɔ maa ka ti nya ti gba zani ti naba ayi. Dundo dini? Ah, dee maa mi ni n bia maa ni di nam maa ka zuŋɔ n-nyɛ li. Yɛlimaŋli ŋuna, yɛlimaŋli ŋuna. To din pa zuŋɔ maa, eh, paɣiba ayi zaa m-be dundɔŋ maa ni. Yɛla maa mi na bi ŋmani din chaŋ ni bɔri li shɛm. To, m mi ni zaŋ n zuɣu tiri lihi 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 maa, ka ti daliri maa ti bela a nuu ni. N yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A nuu ni gba. N di kamina ni n ti paag a, ka a zaŋ kataali n-ti ma ka o ti toori kom tiri naa. To, di di pa taali, amaa n ni yɛn niŋ shɛm yɛli ka taali. Bɛ shɛhira tuma nyini n-su o. Ya nyini n-su ka taali. Mani n-su o ŋuna. O pɔrimi. Ka n ku gbib o. Ka a zaŋ o wolisi ka ti zaa kpab o gili ya ŋɔ hal ka o ti leei daadam. Di zuɣu nyini n-su o, a zaŋdimi sɔŋ o ka ti nya Tɔ! ka o kana ti yihi ma vi maa ni. A ni yɛli ŋɔ, n wumya ka chɛ zaɣ viɛlli n-di nyɛ li ŋuna, di naan sɔŋ ti zaa. A ku tooi bɔri bini n sani ka m mɔŋ a ni baŋ ni yɛn ʒili bia maa n-di bia maa haŋkali fiila shɛli. N-nya nya Naawuni ni yɛn niŋ li shɛm ti ti. Zaɣ viɛlli zaa ka a yɛli maa. Ka chɛ Ami yaa Rabbi, ka chɛ bia maa yi di kpe dundɔŋ maa ni, Naawuni zuɣusaa naan paligi pam. Di naan tuɣisimli shɛli din be m mini a sunsuuni maa n-gari din be shɛm ŋɔ. A ni nya ŋɔ, Ka saa simdi lan kpaŋsi. Oi! Di zuɣu n dihi tabili ni bɛ ya ŋɔ tiŋgbana ni zani ti nyaaŋa. Bɛ zani ti nyaaŋa. Ka o bi dihi ti vi. Vi ŋun ŋuna. Naawuni yiko ni o naa mi o wum ti ma pam. O wum ti ma pam. O mi mi ni n ku nya zaɣ biɛɣu ka zaŋ bia ka zaŋ o chaŋ ti niŋ di puuni. Di zuɣu shee n-lee ku bol o bini, a mi zuŋɔ bihi bɛ malila bɛ suhu ni bɔri shɛli. Amaa baŋ o li sɔŋbu, din tooi niŋ ka o saɣi ti ti. Di ka taali ni baŋ ni yɛn sɔŋ o li shɛm. O Naama, Naawuni ni sabi laada. Ka ya di niŋ bee daba di zuɣu n-nyɛ bee n-nyɛ guliga. Oi, oi, ka a bi chɛ Naama. Aba. To Naawuni ni sabi laada. To daa tɔhiri bi dara. Oi. Ka di yi ti niŋ ka ti ni tooi dali ti tɔli. Oi. Ti pii ti taba di bi so. Oi, di so. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. To To di ŋuna n to a labi. To to. To. Di ŋuna. To. Ka pɔŋ yiŋa. Na. Na. Yɛtɔɣa balibu ka bia maa wula ka yɛn yɛli o ka taali ti ka n ku boli ka taali ka taali kamina. Laari yaa dihirimi yo ʒini kpe. Wula? A dihirimi. A ʒiila gom. Ni jɛra n ku dɔnimi o wuntaŋ maa. Yaa nyama. Yaɣa nyɛlila. Ŋmaɣila ŋmaɣila, wɔbila wɔbila. A bi nya o yɛli yiɣisi pumpɔŋɔ bee a bi nya o? M paɣa m bi bela duu ka a boli ma maa. To naa maa kuli yɛli yiɣisi kpe pumpɔŋɔ. Ka m malila jaŋkpuligi nina ka yɛn be duu maa ni ka n. A yɛtɔɣa yoli shɛŋa a ni yɛri ma ŋɔ maa, din ni ti ŋme a tapaɣa dahin shɛli, n ti ku yɛn ŋmɛmi m-puhigi a noli. A na ʒi n-kpi. M mi bi lahi yɛn kpi. To naa maa ni bo. Oi! Shee ti ŋmɛmi puhigi a noli ŋɔ. Oi! M paɣa a na ʒi n-kpi. Ka a baŋ ni n gari a yaa. A na ʒi n-kpi. A bi nya? A bi nya? Ŋuni n-ʒi m-mali a na yɛli? Wubila wubila. Mari mini gari shɛm ka m bɔri guli nɔŋ ka bi nya. Manika, a yaa n-nɛm. Wai, nɛm ka nɛm bihi gba. O kamina. O kamina ni yɛtɔɣ shɛli ka m mi yɛn boli a na nti zaŋ sɔŋ a a tooni. M paɣa, o Wula yɛltɔɣa nyɛla hali ka ti zaya ni a boli ma ni ti zaŋ sɔŋ n tooni? Di niŋ nyaɣisim pam. A ni bɔhi ma shɛm maa, naa mi kamina yaa ni ti niŋ a n-suhi ka o chaŋ ti ti naa ka a toori kom n-tiri naa ka o nyura. Ba, man na bi baŋ a yɛltɔɣa maa soli. N ku toori kom tiri o ka o nyura? Ka toora ka o sura. Ka paɣaba kali o yiŋ maa ni. Nyuma naa m-bala maa. Ka di lahi zami ni biɛɣu ni yɛn yila kpɛŋ n-chaŋ ti tooi kom salo ka o su ka lan kuna. Ti yɛn zaŋ a mi kulisi nimaani. Ka di wuhi wula? A bɔrimi ni a wum. Bɛ yi ti yɛli lala maa, bɛ wummi ni kaman naa maa bɔri a maa. Naa maa bɔri a maa. M paɣa, a bi nya ni ʒini shɛm. Maa ʒini mi ŋɔ din ka shɛli Paɣa nyɛla n dan talima. An ku tooi kuli nayili. An tooi kuli nayili. Boli bɛ nayili. Ti ku wumdila binyɛri ni nayili a ka tiŋkpaŋ. Tarimba bi kpɛri nayili. Ka a yɛn daama niŋ ŋɔ maa. Bɛ bi yɛn yɛn niŋli. Man ku kuli. Nyama, chɛ ka n yɛla yɛtɔɣ shɛli. A nyɛ naa maa, ti yɛn kulisi a naa maa nuuni ka ti yɛn zaŋ a ti niŋ. Naa maa mi, bia a bi mi, a di mi m mini naa maa, ni di yɛla yɛtɔɣ shɛli a di ku yɛn zomi papapapa nti ku lu naa maa tooni pɔh ka po loli la. Tun a nyɛ bia, ma mini naa maa ti ni zaŋ a daŋ gili ti waɣila shɛli. Naa ko ku mi. Nyan di, biɛri a mini ni nyan di, di kani. N diya naa maa, n nyuya naa maa. A ni ʒiya ŋɔ, n daa yi nyan di ka taai naa maa, n soya naa maa. Hali n daa mi be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana ka namda bɛ ni booni binshɛɣu namda ŋɔ ka di ka n naba ni ka di nyɛla naa maa. Naa maa n-ku tabi a sɔŋ ma lala hali ka n Duuma Naawuni ti niŋ ti katari ka a paai paari shɛli a ni paai ŋɔ maa. Ka zuŋɔ ka o ti bɔri m bini ka n yɛn yɛl o niŋ ka o ti n toomi ni valiŋ gba wai yulim biɛhigu maa yulim biɛhigu maa a daa na kala dundɔŋ maa ni yuli ŋɔ ni daa gbubi ti shɛm ka Naawuni ti niŋ katari ka zuŋɔ ka bɛ biɛhigu viɛligi gba gari din daa be shɛm ka o tabiri ti ka di ti zami naan yi kpɛla dundɔŋ maa ni. Wai! Ni valiŋ bia tiɛhima, tiɛhim pam di chɛ ka bia ni kpe m-pali a zuɣu puuni, tiɛhim pam chɛ ka ʒim tum tuma a zuɣu puri puuni. Tiɛhima pumpɔŋɔ ti baabu shee m-bɔŋɔ. Di mi yɛn yila a sani ka ti baagi. Ndo. M mi na zaa mi ni a ku tooi zali ma zaashee ka n zaɣisi li. To amaa di viɛm mali ma di nyɛ nayili maa. M paɣa ŋun lee nyɛ ma ka yɛn kpe nayili. Bia. A ko n-nyɛ ni mali so dunia yili. Zuŋɔ ni kpe nayili maa wula ka a yɛn niŋ? Chɛ ka a suhu ʒiya. Nyin dee saɣi, n ku bɔrimi ni a saɣi, a yi saɣi mani ni ti a ashili shɛli. Ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Man ku bɔrimi ni a saɣi ti ma. Ba. Nzo. A malila maa shili. Bia. Nyin dee saɣi ma. Iin bee n ni ku bɔri shɛm zaa m-bala. M pala ŋun ni ti a vi. Allahu akbar. Oh, m ba tule m ba yankana, m ba shishe. Oh, mɔŋ puli da yili. M paɣiya, m paɣiya yaa, m paɣiya. Naa. A nya dundɔŋ ŋɔ ni kpɛri na? N kpɛmina ni n ti waɣa yɔra. N kpɛmina. Ni ti ti a yurilim shɛli din ka ŋmali bi tiri ya buɣisili. A nya ti ʒii ŋɔ go shɛŋa din be a gbana ŋɔ ni n-kuhira. Nyɛla ninvuɣ so ŋun zaŋ yurilim na ni lala yurilim maa. Di ti lɛbigila a gɔhi maa gɔsala. Ka nyɛ ninvuɣ so ŋun kpɛna a biɛhigu ni ni nti chɛ ka a yɛli n-yɛli vuhi, n-yɛli n-yɛli ŋme nyɔhi, n-yɛli kaman n yina nti gaŋ dunia nim zaaha tiŋgbani ŋɔ puuni. N tɛha yurilim shɛli ni zaŋ niŋ ti a maa, binshɛɣu din gbaai wulimpuhili hal ti kpa wulimluɣili, a yuli a ku nya di ti tibu. Binshɛɣu mi din gbaai nudirigu nti kpa nuzaa, a lahi yuli di ti tibu kani. M bɔrimi ni a ti yina dahin shɛli ka ŋme nyɔɣu ni ŋmani ka taali nyɛla paɣiba ni gandu, ka di pa ni binshɛɣu ka di nyɛla nyaɣisim kula ka a yɛli shɛli la. N suhiri ya ŋɔ tiŋgbana ni bɛ zani n nyaaŋa ka n tooi yi a lala ninsabisi maa ka pali nia shɛli ni mali ka kpɛna dundɔŋ ŋɔ maa ni. Ka lahi suhiri ya ŋɔ tiŋgbana ni bɛ zanimi n nyaaŋa ka di ti chɛ ka n tum miliga a suhu ni nti sarigi balle nti tum a ni je shɛli. Ka taali. Na. A yɛligu ŋmaala n zinli. N kpanila zilim ŋmaalana. Zilim ŋmaalana mi ka yɛligu. O dini kpalimla wumbu n-ti ba yɛm. Dimma yurilim pia. N bi zaɣisi ka n kul wumdi li. N kul wumdi li hal ni ʒiɛmani din ka bahigu. A mi ni wumdi li saha shɛlikam, dama a lahi yurilim ŋɔ maa di ka bahigu. Chɛ ka n ti a binshɛɣu din kur a. Dama n di bi tɛhiri ni n lan la nya li. So ni di yɛli ma ni n ni di kuna yili ŋɔ maa n naan paai chira ayi ka ka tamaha n naan ŋmɛ di naŋgbankpeeni. Ka taali di chɛ a yɛligu ŋɔ chaŋ tooni. Zuŋɔ daba anahi m-bala. N yi dɔni n nudirigu zuɣu di bee n-chaŋ shɛli ka n lɛbigi n nuzaa n-labigi dɔni yɛli ba m-pili m puli zuɣu. Di zaa shɛli bi tiri ma gom. Ka di nyɛla tɛha shɛli a ni tɛhiri ŋɔ maa, dini ka n gba tɛhira. Di yi di nyɛla n timla m bipuɣiŋga ni o chaŋ shɛli polo ti kpuɣi puli, ka di gba mali ti paai chira ayi ŋɔ, ka di na bi niŋda, m naan yi yili bi nya o, n naan yɛli ni ʒiri ka o niŋ. Ka di ti nyɛla m mina sunsuuni, ka saha mi chɛli. Ka taali zaŋmi suɣilo kpamba bi naai n ni ʒini tum zaŋgbandi ŋɔ n ʒini tum birigi kali ka kali yɛn ti yoma sambiɛɣu. Lala bini ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din kpuɣi n suhupiɛlli zuɣu ka chɛ ma. N ʒiya n-ko di ŋmanila tiŋ luɣili kam be sokam n-ko n-nya li. N tɛha n suhudoo nyabu nyɛla n ti na mira. Di kɔŋko ka n na nyari suhudoo biɛla. Amaa din dee yi di niŋ ka di nyɛla lala bini maa niŋmi, n tɛha dunia yi be, so n-di bɛn mali suhupiɛlli paai ma. N suhira n yura, kam ka a yɛn niŋ, niŋ ma. N zo m-bo n suhupiɛlli maa shee labisi m bini ti ma na, ka chɛ n-tɛha ti ya ŋɔ tiŋgbani ti ma shɛhira, kaman n nyɛ ninvuɣ so ŋun zo n-yi n suhupiɛlli ni. Ka taali yurilim kɔpaliga din teei zɔri wuntaŋ ni. Di chɛrila piɛɣupiɛɣu, amaa a yi yɛn lihi gbaai li viɛnyɛla shee yuŋ ka goli paligi ka a lihi lala kom ŋɔ ni zɔra. Di nyaɣisibu ni di chɛndi ni kumsi shɛli din mali chɛni na. N taai suhudoo ka taali yiɣisi kpɛ duu a kpɛ nudirigu zuɣu a ni nyɛ kolibila ti sala bɛ dinni. Yɛlimi li pa kuɣili zuɣu n-zaŋ kuɣ bia baɣisi li n-gaai li niŋ duɣubil ni n-niŋ kokɔɣili niŋ. Tammi li a nuhi ayi ŋɔ a yi dam li ka di wuligi naai bee ka di gari koko maa ni naai ka a kpaŋ amaŋa. Ka a tabili n-ŋɔ ka booli bunahi kɔŋko ka di naai. O ni gbandi ŋɔ daalibarika. M mini a zaa ni tɛhiri tɛha shɛli ŋɔ din pali ti dini. Niŋ doli ni yɛla shɛm ŋɔ ka taali. N wumya maa, o ku kpihigi. Ka taali, paɣ dɛde, paɣ ŋun kpe bumbɔn ni ka di ŋmanila goli dapia ni anu dali, paɣ ŋun du dabokpaani ka ti baligi dɔni tiŋa ka chɛ o ko, paɣiba puuni gaŋdu, ka taali, so bi diri li pahi a zuɣu. So bi diri li pahi a zuɣu. Wumya maa, so ku di li pahi n zuɣu. Ka daa so beni ni na ʒini biɛla bee n-yiɣisi. N ni bi zaɣisi ka a kuli ʒiya zaŋ chaŋ saha din ka bahigu, amaa saha shɛli chana. Yiɣisim. Naawuni, ya ŋɔ tiŋgbana bɛn zani n nyaaŋa ka nyu tim ŋɔ, ka niya shɛli ti ni mali maa ka di shiri pali ti ma. Niya ŋɔ yi pali, mi wula ka yɛn chani yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni? A mi wa bo ka naa yɛn wa? Wula ka o yɛn dira? Ka din dee yi niŋ ka n di tim ŋɔ ka nia maa pali, ka Naawuni ti yɛn shee ma ka di nyɛ bidibiga, a mi naa lee yɛn ʒiri ma mi bee wula ka o yɛn niŋdi ma? Ya ŋɔ tiŋgbana, zani ya n nyaaŋa ka m bukaata ŋɔ mali. Ŋmanila tim maa bi galisi gba. Bo ka n chɛli zali ni na? Ka n kpɛm ti naɣ kpuɣili li nti niŋ li ka di birisa. Naawuni gaafara ni ku nyu li yi. Di mi di lu ka tariga dama ban duɣira. Zugu dɔɣiri m-bala maa. A ni gari dɔɣi ka ti nya. Man bela dundɔŋ ŋɔ n-di wahala ka a ti kana dɔɣiri zuɣu ni daŋ a zuu dɔɣibu. Di niŋ nyaɣisim pam. Yɛlimaŋli, n daa tin ya mi pini ni suhu yini. M mini n kpamba daa zaŋ di bia maa tin ya ni suhu yini. Nir yi ti nir pini o suhu bia ŋɔ ni, di bela di ko ka chɛ ŋun ti a pini ka di nyɛla o naŋgbampibili ŋɔ ni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, m mi paɣiya ni yi ni daa ti ma li ni yi suhu bia puuni maa, ka n gba daa taɣi deei li ni n nuhi ayi. To yɛlimaŋli, di mi niŋ nyaɣisim pam, dama a lihi dabisi ŋɔ puuni, n lihir o neen shɛŋa, n lihir o pam, ka di nyɛla ti ya ŋɔ tiŋgbana yi zani ti nyaaŋa ka ya ŋɔ buɣa saɣi ti ni lihiri binshɛɣu maa, dini n-kanna maa. M paɣiya. Zuɣu suhupiɛlli maa yaɣiya. M paɣiya. M paɣiya. Ooi. Ti lee kuli yɛn gbubi li maa shili. Naawuni gaafara. Ka nyɛ ya ŋɔ tiŋgbana ni yɛn zani ti nyaaŋa. Ya ŋɔ tiŋgbana ni yɛn zani ti nyaaŋa. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Ya ŋɔ tiŋgbana ni zani ti nyaaŋa. Ya ŋɔ tiŋgbani kam din be vumvum kam puuni din yina nti zani ti nyaaŋa ka di zani ti ti ni bɔri shɛm maa. Naa maa, m paɣiya, m paɣiya. A baŋya ni pumpɔŋɔ n taali mi ni n suhi bia ŋɔ puuni. Ka ti gba tahi deei li nti suhi bia ŋɔ puuni. Di zuɣu zɔri maa pa din yɛn wurim. Ku mali wara. Zɔri maa kuli nyɛla din yɛn chana n-kuli chana hal ni ti yaan ti bi chahi li. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di niŋ viɛnyɛla pam. O na paa. N ku tooi tam a ni niŋ ma shɛm. O abba. N ku tooi tam. Gbibiri shɛli a ni gbubi m ma bia ŋɔ maa kɔŋko gba. Naawuni chɛli ti. Naawuni chɛli ti. Oi. Di niŋ alahiʒiba bee o? Di niŋ alahiʒiba. Di chɛ ka a suhu saɣim. Yinima, yi niriba ayi ŋɔ, yi nyɛ bia ŋɔ n nimbili m-bala, amaa yinima yi lebi n-nyahi, yi tilindi ma ni fiɛhi ya bahi. Yi zaɣ yino kam ŋun tilindi bia ŋɔ maa, ŋun tilindi bia ŋɔ maa, buɣim ni taag o. Di zuɣu miriya ka yi nini ni kpɛri bi so m-bala, ka yi ni tooi ŋum o paɣ so m-bala. Ka taali niŋ ma a yubu yili ŋɔ, nom ka gam ma, mani n nuu pa a zuɣu. Gbali ni kpe! Yaa ŋmaligi ma! Wushee naam N yɛlimi yi yi vuligi sangaya maa zaa ŋuna. Naa di vuligiya. Di zaaha vuligiya na. Ka yuunila ya ŋɔ tiŋgbana ni yɛn tum bɛ tuma shɛm. Ka yaɣi guhi je ŋɔ maa lahi yi. Tamma, saha na o paai. Saha maa. Naa, binshɛɣu kam ni tumdi ni di saha maa. Saha maa na bi paai. Naa, tiŋgbana ŋɔ ni zani ti nyaaŋa. Naa, ka naɣila a biɛhim la ya ŋɔ tiŋgbana. A biɛhim la ya ŋɔ gbana ŋɔ. Ti yaannim ni zani ti nyaaŋa. Doo mi dɔɣila bidibila. To. Suhupiɛlli ni kuli ŋmani. N ba wala. Ya chan Bihim maa. Chan tuŋli n paati maa. Chan tuŋli. Ya tiri fun kpahi ni puɣu ŋɔ maa. Di garila man gba ka n kpalim ʒiya. Ti bi yɛli n ku yɛ mali n ba yaa ma yaa kaman n ku fo ʒiya. N ba wala. Naa. Ŋuna a ni kpɛɣu naa zonim lihi. Naa. Zaŋ bini n gaai ka di ti kɔri. Mata ŋun ŋuna. Naa zɔbila zaŋ daangbee maa tili ka yiɣisi yi ka gbubi kula gaa tampuli maa zuɣu. Oi. Lewuma, lewuma. Din niŋ ka di ti nyɛ bidiɣu ŋɔ. Wai. Naa. N tɛha. Nyin dee yi maa naa zo ti tum tuma. Ka yi ŋɔ ŋun yɛltɔɣa ka ti lee yɛn yɛra. Naa zo, lewuma. Tɔ. Da kura maa m-bala. Ku chɛ dam maa nyubu. Wulana. Naa. A zaŋ lahibali ti ma. Naa. N di lahi jɛni n yaagi n noli. Naa. Dama nira ŋun di bim ka yɛri yaɣi. Naa. Bim maa nyaɣisim bi yuuri o noli ni. Lala n-nyɛli. Naa. Naa n-ku lan yuli n-yɛli yɛltɔɣa. Naa. Paɣa maa suhupiɛlli ka gom. Naa. Yin tim ti yɛli sampahi naa. Naa. N tim ti yɛli m ba guni. Naa. Ka yɛli bi simpa diisi maa. Naa. M ba gomna. M ba gomna. Ka bi lihi sambani ŋɔ di kuli hali maa hali zaŋ tin ti yɛn pun maa. Naam, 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 naam. Amaa naa tamla bin yini. Zaɣ kpiɔŋ na bɛ maɣa ʒiya. Amma teeri nyɛ baɣa. A'a, naa timtim ŋɔ ka a lan ʒili duɣu talla a wuhiri tiŋkpansi. Da ŋuna, gbana lana. Cha. N ba zaŋ timtim maa niŋ a, chɛndi maa niŋ a. To, wai aba. Ka ni yɛ je yi gba ka o yɛn dɔɣi gba. Wai. Ma ti naan di yuun. Bawula. Wakati maa ni yaa ku vun kɔɣiri maa, n gbaai la. Maa laafee. Chama na zo, eh? Ai. Na paɣa damsi. Maa mi ka ti ni yi ti ku deei. N duri tab napɔŋ kɔhi kani maa. Lahabali m-beni. To. Din nyɛ dini? Lala lahabali maa mi. To, yɛlimaŋli, din tooi niŋ ka di niŋ a nyaɣisim, di mi ni tooi niŋ ka di bi deei, di bi niŋ a nyaɣisim. Naa ni chaɣiri niŋ ma la nyaɣisim To, yɛlimaŋli gba. di bi niŋ a nyaɣisim, nyin zo n-suɣiri o. Dee, na paɣa ka taali. O dɔɣi bidibiga. O mi ni dɔɣi bidibiga maa. Di zuɣu yɛn chɛmi ka bi tirisi naa tooni. Yɛlimaŋli, a ni gbubi ti nayili ŋɔ maa gbubiri shɛli, ti ni zaaha suhuri yuma ka di nyɛ nyini m-bala. To mi din niŋ shɛm ka di napaɣa ka taali dɔɣi ŋɔ maa, bidib bin so ŋɔ maa. A yɛn kpalim ŋmanila bia m-be. Na nyɛ zuɣu. To a yɛn na zuɣu, din ku lahi muɣisi ma nyɛla naa ni yɛn taɣi yuli maa. Yɛ bin yɛn tirisi maa, o yɛn taɣila yuli maa. O ni taɣili. O ni taɣili. Dama o yi taɣi yuli maa baŋ ni dee napaɣa nama maa gba. To. O ni taɣili. O ni tirisili. Ŋun bɔŋɔ ni di be shɛli maa baŋ ni o ni labi nyaaŋa. Amaa na zuɣu, o ni binshɛɣu. Je wula ka na zo ma? Di paya, di paya. Nazo. Nazo kpɛma. Nazo bila. Napaɣa. Mi mi ni man napaɣa gadabsi. Yin kana ti yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Yini n-ti yɛn yɛli yɛltɔɣili kam. M bi nya ŋuni ka taali chani diɛma lala, n gula di diɛmdi ma lala. M bi nya o ni nyɛ wula. Ka taali chani diɛma lala, yaa zaŋ bia niŋ ka yɛri ma ni o kani. Gadabsi, mi yi nyɛ yo. Ma ni bo. Ka taali bee bala. Di baba, di ŋuni. O di ma. Nyɛla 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 ka na. Na mini mali wa ka o che duu ka yina. Ya a kpuɣi o na. Ka taali hali mani ŋɔ. Mani ŋɔ. Ka taali. Ti zaŋ a yaɣari ban nyɛli maa. Ayi, na paɣa gadabsi. Ka mini o be duu ka yi. Ma ʒiri ka o ŋmani pa maa. Nyɛma ku bɔri yɛltɔɣa o. Na paɣa gadabsi. Zaŋ bia ŋɔ ti ti. Na paɣa gadabsi. Hey fa. N zali n yaa Jɔfri. Hey fa. N Jɔfri a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli maa n je lala. Ti che ka Di ti nyɛla niŋ nyini o kpuɣi yɛla. bia maa. Nyini labisi o na. Yuli ma viɛnyɛliŋga. Ka o Wula ba. bɔ zuɣu. A mini o ka o che Zaŋ ti bia ti ti n je lala. Chɛliya furi. Wula. M ma. Chɛliya. Yi mini a yɛltɔɣa gari maa. Nyɛma n che diɛma lala zuŋɔ o. Yi n zaŋ bia maa niŋ soli, yi bi ye bia maa na. M mini ya n bala yili ŋɔ. Ma yɛli ka taali ni o zaŋ o chɛla Ka taali yaa zaŋ o bia chɛla maa. ata ka zaŋ bia ti ti. Ma ŋuni o. Ma. Ma ni na paɣa gadabsi. N je n je n chɛla ata ka ti zaŋ zaŋ bia ti ti. Ma shɛli pam. Zaŋ mi bia ti ma Ka taali. Ma di ni O mi ŋun ka che n bahi duu ka yina. A zaŋ ma shɛli pam maa. A nyɛ ma duu maa. Na paɣa gadabsi na n zuɣu bom bia maa na. Bo yibu n bala ka nyin yira yaɣa chaŋ. Ma kom toobu ka n chaŋ. O bia maa zaŋ ka n chaŋ ka ŋmaligi chaŋ. Ka taali. Ma yɛ ŋɔ ni fam yɛ ma. Oi, Ka ma taali kuni. zaɣu. Nyɛma yɛ bi bo bia maa shee mini ya n bala yili ŋɔ fa. Ya ka zaŋ o niŋ. A zaŋ ka zaŋ ti zaŋ bia ŋɔ yi ti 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 n kɔhi ti niriba ka gaa ti ŋma ʒiri pam. N kɔhi ti niriba ka yɛ tɔɣa Yɛ tɔɣa yɛ yɛ tɔɣa wula n-nyɛ n kɔhi ti. Wula n-nyɛ n kɔhi ti. Nyɛma. Wula ka o yɛn tɔɣi bia ka lan kɔhi. Ka wula zuɣu kɔhi. Ka na mi wum Ti bi yɛ ni. bia bi kɔhi. Aa, yilima. Yɛn kuma mi. Naawuni zuɣu gadabsi, a bi bo bia maa na Naawuni. Nyɛma, a ni zaŋ bia maa niŋ shɛli chaŋ ti yihi bia maa ti ma na. Wula yɛ tɔɣi doli n bala. Ma ka ma ni yira ŋuni pa duu maa ni. Nyɛma, gadabsi n chɛ lala diɛma la ʒiri pam. Gadabsi. A nyaɣi ku kpiri wula yɛ ʒiri ni ka yɛn ŋma shɛli ka nyini kpa. Bɔra bia ti ma Jɔfri bɔra bia ti ma zuɣu ka daa ti chɛ ka n suhu yiɣisi. A wula ka ti chɛ bia Nyɛma. maa ŋmaligi ka a ti ʒe bira. Gadabsi bom bia maa na. Bom bia maa na. Bia maa diɛma sa bom o na. Ti chɛ ka di niŋ Bom bia maa na. Ti chɛ ka ti suhu na saɣim ŋɔ Ti chɛ ka di niŋ ŋɔ saɣim na shee tɔri. Wula ka a niŋda? Wula ka o yɛn chɛ bia maa? A ni diɛ wula? Ka m bi nya. Ka m bi nya. Ka wula ka nyɛ yɛn ni bia maa niŋ o ŋuni zaŋ o chaŋ ti kɔhi? Ka wula ka yɛn niŋ ŋuni zaŋ o chaŋ ti kɔhi? Wula ka nyɛ yɛn dɔɣi bia ka lan zaŋ o kɔhi? A na mi wum li. Ti chɛ yɛn dɔɣi maa.